My family in the building. Story's back. Queenie and Nat. Thank you so much. Let's go. Let's go. አረ ድምፁ ናፍቆኝ ነው። እንዴት ናችሁልኝ? My family, I love you so much. I love you በጣም like መግለጽ አልችልም። እግዚአብሔርና እየተሰማኝ ያለውን ስሜት I love you all። በቃ እንደዚህ አይነት ፍቅር እኔ አይቼ አላቅም። አስቴርዬ ትሙት በጣም ወዳችኋለሁ። I love you all። አኮራችኋለሁ። ደግሞ ትልቅ ነገር ጠብቁ ከኔ። አስደስታችኋለሁ ፋሚሊ። I love you so much. Yes. Let's go. Zuzu in the house. Zuzu, thank you so much guys. እስጢፎ ትንሹ ጥላውን ገሰሰ ይላል። የሳይ 110,000 ሰው ገባ። I love you guys. Thank you so much my family. ዋስዬ ብራዘሪ thank you so much. Big love and big respect. ሚጣዬ thank you so much guys. I love you all. ደግሞ ዛሬ ሰርፕራይዝ አለ። ከባድ ሰርፕራይዝ ዳኒ ባየኔ አባት thank you so much አባቢ let's go ከኒቹይ ማን ነው thank you so much I love you all I love you guys I love you ከባድ ሰርፕራይዝ አለ ከባድ ነገር አለ በቅርቡ የሚወጣ ነገር አለ ከባድ ነገር ሙልዬኔ አባት ብራዘር ሪስፔክት Kara, let's go, Kara. Let's go. Thank you. Let's go. Jesus, Kidu ye baby. Thank you so much, Enina. Thank you so much. I love you all, my family. I love you all. I love you so much. Danuye, let's go. Danuye and Nat, thank you so much. Big love and big respect. Thank you guys, thank you. በጣም አመሰግናለሁ። ጆከር የኔ አባት ዌልካም ብራዘሪ thank you so much. በኢየሱስ ስም thank you guys በጣም አመሰግናለሁ። ሰርፕራይዝ አለ። አሁን ከሰርፕራይዙ በፊት ማለት ነው መጠየቅ የምፈልጉት ጥያቄ ካለ ኮመንት ላይ ጠይቁኝ። ልየኔ ናት thank you so much. Big love and big respect. Thank you so much የኔ ናት thank you so much. Thank you ቢሉዬ thank you so much. I love you all. Now is a building. Now in the house. Once a brother always a brother. Now, are በኢየሱስ ስም አረ ናዌ thank you so much ወንድሜ I love you so much brother. Big love and big አረ በኢየሱስ ስም ያኔ አባይ እግዚአብሔር ኔትወርክ ወንድሜ thank you so much. Thank you brother. Thank you so much ወንድሜ Thank you guys. በጣም ነው የምወዳችሁ። ነርቨስ አደረጋችሁ። ነርቨስ እንደዚህ ሆኜ አላውቅም። Thank you guys. አፈርኩኝ እኮ ዛሬ ናኦሌኒ አባት ወንድሜ የታለ የኔ ወንድም ኢዊሻዬ የኔ ፍቅር የኔ እናት Thank you so much. Thank you so much guys. በኢየሱስ ስም I love you guys. I love you all. Yes I love you. እሺ አሁን ማለት ነው አሁን እንትን ከማለት በፊት ሰርፕራይዝ ማድረግ ሰርፕራይዝ ማለት በቀላሉ I love you man. I love you. አቤላ ወንድሜ ብራዘሬ አቤላ የኔ አባት thank you so much bro. Much love and respect brother. Thank you so much ወንድሜ. Thank you guys. አጀረሳችሁ ኢነርጂ